Edi sa Bangir Maka Collective Designs nga Nainspirar. Ano iti inspiration na kat iti Guling Festival Naitampok iti Kathabi Fashion Innovation Show mga idol. At man report manibod kini idol Glenn Bato yung idol Glenn. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Collective collection ang pakiramanan ti Inabel ken Philippine Tropical Fabric iti nabuksilan iti Kathabi Fashion Innovation Show iti Himig at Habi J. Locos Norte Centennial Arena. Naala ti collection ken ni Mr. Ian Raquel, may nga creative director, fashion designer, ken tourism officer iti probinsya tayo nga founder metlaeng iti Maka Collective. Iti inspirasyon na kadigdisinyo na ket manipod iti Guling Festival. Ang marambakan ni Jepawa itunggal Martes sakbay ti Ash Wednesday. Dagiti piyesa na ket Naitampok ti do nga kangrunaan a motibo. Ti Inabel, iti handloom woven textile akaaduan ang maususar iti intero a rehiyon ti Ilocos. Ken kalyado. May sa tradisyonal na teknik iti panagburda, babaen ilaeng iti ima dagiti Filipino a pag-aamu kapuka dagiti naririkot, babasit a nadait a disenyo. Ti Himig at Habi ket paset iti 2025 National Science and Technology and Innovation Week nga inorganisar Department of Science and Technology, Philippines Textile Research Institute ken ti pannakitinulong iti Department of Science and Technology Regional Office. Para iti IFM News, Idol Glenn Batuyong, Tatak, RMN.